Bantu nguria kisalu. Ka tuzeba mona mbazi na muna mbazi ko. Ni dio tumwisaka mpasi. Wamana zaba mu yindula mbazi ka bwe, yele bena muna mbazi ka bwe. Kutunana ku paparala ko. Mboko bu tuka tula, wo ti ngandi fwiri. Corbillard yokele, muntu bele zike. Wamana bâ na nguria ndunzi, mbo sungama. Ntiangu wubele, tata vutu kala, beri zitisaka mvumbi. Militaire walongoka bu kabâ mvumbi ta yoka nangu ni koko sele. Yaka batiri kwese. Ya nguria wa militaire. Uyo amu bongre tata lo fwiri kwa wele kwa. Mbo mansukina. Ka, wo ka bote lutata. Akari bele bota vutu batambika babingi kuna. Nako ta mutambika kuna, ta mona vutu lusemu, vutu tufwana vutu lusemu. Eka ntuna kwa yina. Buna batata na bamama, tabatikeno mu sambila, sambila, ni kwa yokelaka misamu mia mibi. Ka kwena dibundu ko tata Matsoua tala yandi ta kembesa. Bungu musamu wa nene wayiza nandi mu Kongo dia beto. Kanda diandi dia tuzebi. Hana kabutukila me kanda ni kwenda ka manzakala. Me ta landa. Timbangi tie hana tia ntomolo zaba. Yandi nde ni kumutanguna bo nta sambila. Bungu muna mwandi wa nze. Mwana nkazi andi mpe ku kakwizaka tibusi tia babutuka nguri mosi. Mboko mwana andi ku kakwizaka ku lupangu kutu kutoya beto na beno. Mwana nkazi tata Matsoua. Yandi ni musa nsangu. Bungu. Wa meno wena. Hein? Mboko. Tata ra buta nguri ya meno, ta mia wama ku manga ku madia. Ndi ku beri na ta Matsoua. Ka zeta kuna, basiri mwaka kuna, wele mpe. Na tata timbangi tio, mbanda ya nkaka. Ni yandi buri, yandi wasala ku longo. Ni yandi tati nsamu. Mama, sa ta kapi ya kasilungisa. Ni yandi wa tati nsamu tia wutu. Tata Matsoua, bakiri lamba bi tata Matsoua, siri dia kuna bidio kata kwe yo. Misamu mikiri kwe teke, na mikiri kwe yirikiki, bwabu mimonekene. Timona, mwesa, mia mibote. Ka tusimbani mio. Ka tulandani mio. Tio tia ka timona, mwesa. Ntiangu ni ta mubingula, ta mulomba. Tata Malonga Mabweta Mbongo. Musamu wu kayinwana, wu katelamana mu bungu dia beto bandombi za ku Kongo dia wudi. Buna kani kukembesani. Mu salu tio ti kasongele timonekene ni tio nta kumukembesela. Nga ko wasambila muntu ko. Wawiri? Ngeta. Sambila tata wasala zulu na ntoto. Ni bu lomba mumona musila timinu. Kusambila yandi muntu. Sambila yandi. Tata Matsoua kata musambila ko. Beto mio miayiza nani mibote ni mio ta kembesa. Ka tuwiri? Ngeta. Bungu timona mwesa tina. Tudiri fwa dio mpe. Amicale kasiri yirika mvula nkama tesi nguria matanga mo mpe toka dia bungu me zabakane. Batuyula mpe tuzonzela tutele. Ka bwe minina. Ngeta. Mio mi ntoma zonzela. Ka bu ni kwe bongela muntu ndomolo zaba kani tata kani mama. Nani batikila kani. Ntangu tata buti tabatikeno mu sambila. Wata nkuma bangula, nganga bangula, wafwana nkuma ya nsoni. Kani leta kwa nkuma kuzeba kwa bangulila kani. Yengula tuka kwe, yengula. Ntangu mpasi ka zita ma waku. Tuka ta kwe yingi kwa bisambu. Tisambu ka bayinga ka tio ko. Lusambu lu bonso mwela wuta wumuna. Lusambulu. Bonso yaka dio diaka ntangu ka ntangu. Bonso mamba mo manwaka. Bo badia fufu mpe ni fufu. Badiaka nkaba mpe ni nkaba. Yo bina ti bia lumbu na lumbu. Bu kwe bia tomba, ngati bia kota mu nitu, lusambulu mpe ni bo lwena. Bu wela tomba ngati wabâ na luzabu, mu nitu kwela natiki. Hana kalembana, bizi ku bakisa, bu sikamani pusa ko pusi, nge pusi kwe bakisa mpe wa kaka. Tuwisane, eh? Ngeta. Nsangu, batama kututêla, Mpeve yo yakokesa tata Mampungu Mpungu Tulendo kwe beto. Tabakuleno yo. Bu tulombolo mu luwako na mpeve yina, beto mpasi zazingi. Abe nsusu yina ya mbote tikana. Nsusu yina ke ya mbote tikana. Yina mbakala yina. Nitu yo tikana. Nitu tibi yo tibote. Bo tia yula na tika diaka. Mu yula na tika diaka. Ntangu zakaka nukutana vutu banza aka me mpo banze. Kani masangu batwetela pele commission nzena batubila kani tubila. Ba beni bakwe kuti dikiri. Ka tala santé nawu. Bakaka mu bana ni zozo nandi futa bika ka toko sumbaka aliment, ka tiolaka na vitamine. Na vitamine mu babo. Ka yandi ni ntsobo kwa. Mazala ka bata mu sansa. Tala vitamine mu nitu. Tibebisi. Yala wuka kuna zulu kuba kata kuba. Kena na kani niva kena mu nitu kani tiloke tana na tio ko. Wo vangisa ke tina tika tula bilongo, batulaka bilongo. Abo ko sange boko babwila ko bakana bilongo. Me ta landa. Timbanga ta sa buna mu sala tata Mampungu ni bo kenina. Ka beto bantu tubongele ya bingi bingi tusiri wo bifutulu kutumwisa. Tutoka ta mona beto ni nkari kwa muta. Mu lusambulu mpe luka yeka mpe ni nkari. Ambela balu salusu. Wo ta lomba mipata, kuvula ni kumulanda mambu. Bungu bio mbi kata sarila sumba kata bia sumba. Kabo ta lomba mipata kuvula ni kwenda kwa kwingi, kwingi mpangi'aku mpe mu mpasi kwa kenina. Mazono mena bela lupitalu, wene tula, maternelle sungamane. Wusila ka nsa balombaka mbongo mpe. Yandi privé bayi. Sumbiri lupangu lwandi. Tungiri nzo andi. Sumbiri bisengo biabiansoni bi kata bukila bantu. Mpata mi kadukisa, kana nga bo kwe bukusuku, ngana bo kabaka ndandu mpe, mbongo zozo kadukisi. Ma nsa balomba mipata miamingi. Ni yena bake bungu. Bungu kata tala na bantu mpe bakata salisa ko futa kafuti ko ba futa. Ka wumba ndakisa na nyanza kasila ngolo. Me ta landa. Ye bu ne tula bu ntele mwa mpemba wena wo. Tala, mwa mpemba wena wo. Me nsakala kwani kaka bu kwiza mamba nuko mabake gogo, bu ni fofolo mpata ntanu. Titwari ti tia kwa na tibakila bu ni sa wuna na mamba. Mbe ni sa kwa wufwile. Ka wufwile mpe ke ta toma kwa. Bungu tamana sa mpe mbila nukuta mu téléphone fama ba crédit. Téléphone mpe sumba basumba yo. Me ta landa. Kaka nze mpe courant batarilaka kaka mpe. Pamuka facture mpe yiziri. Aka meno kani bwana wufwile kwani saka. Facture bu nufutile kani. Mpimpa na yoko. Akora yele. Eka mu baye koko tebila kana mipata. Bavwile teka batekaka. Tabi mpela dinga mayela, mawu. Me tala tata na mama. Sambila bu tazabeno ko. Ka twenda kandi kwa ku prière. Ka tuka ke muta saka mbila. Tuwisane? Tukweno tasaka mbila. Tukweno tayikasanaka mayela. Beto na beno ti bata kutulonga tia luzebi. Eti wamana tazaba kwa, kufuta ko moni mpasi zazingi ko. Bo tatala kwaku nge vilukiri kwaku. Bo nge mbi, nge mi mfutu yokela. Bantu ba zololo. Zebi tunga na bantu. Makedika maku kwe sariri. Mpemba ma yi ku kondo. Wuma ni wuma kwena tititi bakwe ku losele. A mpasi nge zituka. Mboko bana ba yukunu mu kwe yirika mavanga ma mabi. Bamana kutelamana, tata nkwa ngolo zazonsono ka ku bika ko. Kola katoko tsala akanga ti yandi mpe na tele tika, ntala lufuna mpe mo lwena. Tokolo kubika. Bakusila ngasa, bakusila ngasa, nge ta kulukuta tata kakwiza. Eh, beno katukeno we. Nge siri. Bungu nsamu ni nsamu kutula, bungu bila na nsansa. Beto kaka twena. Matanga ma mfumu Matsoua tudia. Nwanisa batu nwanisa. Batatu nwanisa mpemba yena wu. Beta landa. Batatu nwanisa nguria mpemba yena wu. Luzebi ka mu ti bena mpemba. Ha? Bungu bawu babutuka kwawu bata ti beto ntoto ti mbi kwa tukwesa. Ni basola kwawu bo. Mbo ka tala mbi kasila yo ko. Tizingu tie nandi. Zingu tie toma ku bungu ni mbi kasola mu yirika. Na mu sarila. Fweti kwa ya sarili. Tia mizole. Beto mipata pele. Ka tukwe yango mona misamu mi dingaka mi, mipata. Bo bena minsi basa. Nkese kese babaka ko. Beto ka tuna bamfumu ko. Bawu be bamfumu. Nge wa yango mona musamu ketiri ka mfumu. Ka kutelamana ko. Mpemba yena wu. Ka nkombo wa bena yo. Ni bu bâ na mfumu, ni bu bâ na bimvwama, nsamu kuzebi ako ko. Wanzi ta dinga, nge wayirika ko. Eh? Abe bika wose musamu ke yino kwani tala bakisa mo wendo ko mu bakisa. Te mukanda, kwa tuwiri, eh? Ngeta. Nleke, nleke, nkuluntu, nkuluntu. Bukuluntu ka babongaka bo ko. Ngangu lenda bâ nazo mu kanda, misamu, lenda bâ na mayela mu kuyirika misamu. Ka tala bakuluntu bewo, bindamane mu zizisaka bakuluntu. A mukuluntu, samu kutuyirika bo tusa. Mukuluntu kuheni nzila enda yirika. Ka bakuluntu ba beto ba mbandu ya wuyu. Menzo wakula. Mu kuhana mpwa za siki. Ya. Ka bu bika mpe nsamu ka bitama tuma ko. Tumone kwa mpasi ko beto baba nsoni, tia tibini tia wutu. Ntiangu, tutêle ti, nguria kaburi ka tuhana bu talosa do. Tata tuka mone mpasi kaburi tuhana ni mukanda, eh? Bungu mukanda mbo ka sa ti batoko butuka, ni wo bena. Bata ti mbangi, na bimbangi, mi batoko yôka. Babutuka na mayela ni momo, babutuka na bweso bwa mipata ni momo, babutuka na bweso bwa makwela ni bobo, bakwe buti kwawu, babutuka na bweso bwa nkari, kegula nkama kulu, na mayela ni wo bena. Kanda dio ditomene. Ka bwa ko? Ngeta. Wata dinga na mayela, wena mayela dukiri. Wata dinga na mipata, wena mipata dukiri. Wata dinga na bunzonzi, wena bunzonzi dukiri. Dio ni kanda. Nkono ka wubâ ko. Kâ ntangu zakaka wena mayela. Bu lwahambana, wayenda kulwekeselo neke. Bena samu mayela ma kata tomana. Bena bunzonzi mpe bayenda kulwekeselo neke. Bena mipata bayenda kulwekeselo neke. Mpata, tisamu mpata wa kata tomana, bena mipata kani. Bunzonzi na bo kwaka mpata kani. Bakaka, mpata na mio kwaka bunzonzi kani, nzonzi kani ko bayirikila misamu. Ka zeka mpasi ko. Mpasi. Tata Matsoua yirikiri timvuka, association Amicale. Nsalasani. Société de secours mutuel, d'entraide, de bienfaisance et de prévoyance des ressortissants de l'Afrique équatoriale française, en sigle, l'AEF. L'AEF, pardon. Nsalasani. Bon, beto tudiri fwa bio. Ngana timbangi tio tia tuta sa. Tata Matsoua wakasa zonzela buna kumira mina kata dukiri tio ko. Tazola seneno. Amicale mu zola beto bwe tazola ta. Me ta landa. Amicale, wolo lolo lumputu, mu zola beto kintwari. Kintwari bwe tusila tio. Kintwari ni nsi. Eh? Kundi ka lungu. Kuku tata ke moko titele ti, nsalasani. Ambo ka beto, nkumbu yeto vudiri ya fwa. Nge twena. Eh? Ngana nkumbu ya yeto ta zitise. Tala ka tuzisa ye ko. Buna mfumu Matsoua mpe kata ma kumu zitisa ko. Bweka bu tuta kwe sa ni bu sabusa. Bo batata ti Amicale bo yaba. Yo vwanzi bata kwe sa ntambu babaka mpemba. Tuwisane, eh? Beto mu tomo sa ti beto nguria bantu ba kintwari, nguria ba amicalistes. Tabi luzolo, kiwisa, kintwari. Bunsungu, kimuntu, luwawanu. Bweno tuba nguria ba Amicale, ba amicalistes. Mboko, mu kwenda ndolo shumpe, moko bongele meso mweni. Kumira mina vutulu kwiza meno ni ntwarisi. Teka nedi kabe ko lwa zaba ko bu ta zabe luvilukeno, luzolo lwa bantu kata bantu. Amicale ta mona, yi tomo songa timbangi mu kati dia kumira mina. Mu ki tomo songa timbangi. Buna tata, mama, ni yana batêle ti, beto, ka tusakumuna bantu ko. Nzila kwa tusongela kwe bantu. Lusakumunu kwe nge beni. Tuwisane, eh? Ngeta. Takeleno mitieno. Tazitiseno mio, eh? Ngeta. Mboko toko ni mpe mia sarila. Ambo nana tunwana mvita. Bankundi twenena. Nana tunwana. Bifuka tweni nwanisa bia bi. Kwa luwiri, eh? Ngeta. Bantu ka bafweti ko banwana. Ka bifu tunwanisa. Mabanza mo matenga mata kutula, nwanisa fweti ma nwanisa. Kani, yandi lukwe nwana. Tazibuleno nzila kwa mpeve ya nlongo, eh? Ngeta. Kezi katuyala, ngatu bo tatoma. Wuma ni wuma, ha kwenda kisambili. Bafweti zaba ti wu muntu wiziri hawa, sambila ka sambila. Kâ nge kotele wuma nge weti sambili. Baba lembolo sambila, beka babote na nge sambila mavanga mata yirika. Bwa bunsungu bwena. Katu. Bungu dia nti, muntu wusambilaka, luzolo lwa bantu kata bantu, vula vula bulemvo mu ntima, ni wo kabulaka. Ni wo katomo zakalalaka. A bulemvo mu ntima, mbo ka kasikamanaka, ni ha fonka. Tata mfonka, mama mfonka. Mfonka ni nti? Bakuri miamiansoni kutikiri mio, ni bubote kwa kata ma dukisa. Bantu kanso bena bifu bibi, bena mavanga mabi, bena bitezo bibi, yandi teti kani bubu ka buba ko, bubote kwa bulenda bâ, bubu na yandi wiri mana bwa bonga, songele kwa bubote. Kani ka lubakana, na tita bakana kani. Anti, kani 500 kabongele kani ma, nge ta bonga 500 yoyo. Ka lubakana na ka lumwana. Bungu mfonka yena. Meta landa? Ngeta. Samu tazolo ba yayisa nge kotela kati ni malongi ta kuba hana, ka luhamba nandi, ka lunwa nandi, wisaneno kwa. Wunu wena mfonka. Kazolo kamona misamu mia mibi ha meso mandi. Bungu mfonka yena. Mbo ka nge tata si sambili, nge mama si sambili, mfonka nge bu sarilaka yo. Luzolo lwa bantu lwa nge ke silaka lo. Hata bantu lwa nge ke silaka lo. Makedika ma nge bo sarilaka mo. Bantu beko, malongi mabote mamana yôka, yandi diki fwiri, wele. Nsukula babu ni longa me haha, bamana luzubula mitima mia bantu. Basiri bitari ko talakeno. Ayi, ayi. Kata mwana nsa ye. Ngeta. Kuluka tuka kuluka. Tavumineno kimfumu kia mazulu, tavumineno kimfumu kia ntoto. Kimfumu kia ntoto ni beto babansoni. Bungu tamana banzila kwa mu bubote toma kwa tomana toma. Ke kuna muntu musampa nandi mpasi ko. Tabeno kintwari na babiba bieto na bambazi zeto. Ka twiri, ha? Ngeta. Mpasi za kasi tumonaka, ka tasala kintwari na biba bieto ko. Mpasi za kani zo tumonaka. Tasaleno ngolo mba mu luwako na biba bieto. Mbo lutudia biyuvu, mpe na yina dieno biyuvu, question. Ni miamiansoni nzonzele ngatu biyuvu, question ze ko. Banlongo, tukwamane? Ngeta. Tutêle ti malaki ma mfumu Matsoua tuka dia. Mu salu ti kayizi sala. Miamingi bata kutubanzila. Miamingi bata ma kutuzonzekela. Ka bu tieleka bubote. Waka mpe bata kwe bikula, waka bata kwe. Ke nani na mbongo, ku musamu munene, munene kata kwe yango mona. Wa bu tieleka. Ambe nguria mbongo ze nani? Ka luzebi ko? Me nguria mvwama yena. Bon, beno bu lusiri ka luzakale, kani 25 lemba ni mukana yo. Beto ka tuzakale, ka bu lemba no kani 25 musamu. Wala ka bu bela ko. Tala me kaka mbeleke, mo keti ba mu nsana. Ka beno ko lwe ka lumbika ko. Tio ni timvwama. Kata? Ngana malongo ku ngana mpata ntanu. Buna nge nguria dikiri naku, kuzuna sana mbutu. Nge ta lande? Tala ti tununa ta tununa nzebi tikolo, ta lwasa mamba yaka batama, eh? Yaka bakani bakala kwa bakaka batambuli. Bana batambula ni bana tukwe, eh? Tiningi. Bu tulendela, no bu tusila. Bunene bwa munwa, ni bunene bwa munwa. Mbiri mbiri makanda mbio. Mbiri mbiri makanda mbio. Mafrayi. Mafrayi. Wuba kuna. Wuba kuna. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Bana bafwa. Bana basala. Ngayo, ngayo. Ngayo. Pike ka yeko. Tombokolo nsinga. Bamona bantu. Na tisanzo. Bena Kongo. Bena Kongo ntemo. Ni nguria ntemo tuka ta lomba. Mona. Mona. Wa. Wa. Tala. Tala. Bunungu. Ni lemba. Atuzonza. Mba butieleka. Ni nguria butieleka bu kutunungisa mputa mbunzu. Mbangi. Tabeno mu ma tieleka, ka tulema na mu samu ko. Bakwizi kutubakisa bakaka tubazaba ko. Baduka ku mpia musilu ata nitu bizi kwizi kutubakisa. Bungu mu ma tieleka, kala mana badisu ku nsalu kaya, mbo lukwe simpalala kuma lukwe yangama. Tuwisane? Ka tumonane kani wonga. Lumbu ti tia nsayi tia tinene tiena. Luzebi ka ti nzena nsayi. Bantu batêle wo, na nsayi, na nkisi. Nsayi na nkisi. Nkisi nti, kani ka nkisi ako. Nsayi na madiki. Nsayi, nsamu wa mubote. Ka diki, bunsungu bukondolo. Nsamu wa mubote ka bunsungu bukondolo. Timvwama tia tinene tinene. Wa luzebi ti, mu sa Yezu nsangu, 100 ans batoko sa fêter, 100 ans bafwana basiri nsayi ya mvulu seto. Après, bisa fêter 1000 ans, ti ku 2000 ans. Bon, ka beto 100 ans yifweni ya musamu munene munene, wena luta kangamana mu nzo. Ambo musamu mpasi, ko tukwe swama. Bon, musamu nsayi tutu kangamana mu nzo. Tabeno bantu. Tabeno bantu. Bu bela kangamane mu nzo. Ntangu nsayi yikwiza mpe kangamane mu nzo. Mwana nse ntangu ba muntu yizeba. Nasonga timbangi tiaku. Ni mu nzo ka kwe kangamane. Eh? Tavumbukeno, eh? Ngeta. Nkumbu yo kembesa mona. Kembesa. Bungu timbangi tiena tifwa tivundumuka ti bamputa mbunzu, eh? Yala muna yala bwa yala, ha? Sanda. Samu ka wuna wa Matsoua ko, Matsoua bwana kayizi wa, wana. Musamu wayizi bonga tata Matsoua, wuri wa tata Bweta Mbongo, tata Malonga, eh? Na ba tata Mabiala ma Nganga, ba mama Ngonga babansoni yandi ni wo kayizi bonga, kani na tina mu bitini bina bia, yandi na bo bakaka. Ame nsamu kata na ta ba tata Tchicaya biri. Ba tata Balou Constant biri. Beta landa? Boni bata zaba. Musamu wu, batata Opango mpe, wa baba. Ba mwana Bukulu mpe babele kwaku, ko kulonda mpe waka waba ko ntia nkubiri mutaka. Muranganga na elenge baka. Muranganga wo kuna elenge baka. Meta landa? Musamu mini wo kwa mpe biri. Oui? Muranganga, mulenge baka. Musamu ni wo kwawu. Bakaba se buti ka lutantu. Oh. Lemvo ni batata na mama. Kata kusongela muntu mu lemvo ko. Beto musamu ka tasa mu mbazi. Wo zebi kizi kayirika buna bu kazabi. Bo mpe ka bwa ko. Ansa miangu mio beto bantu. Tabi sambiri. Vutu kwe kangi bampana za nono nzila. Vutu kwe tobele bampana za nono bima malu mefwe, befwe. Kabi sambiri. Oh! Bikeno mu sambila. Yandi, buna mita koka nandi. Tiari tia tingi. Ambe bote na mona muntu kasambila kani ku minyoko wa yirika. Ka bwa wa ko? Ambe ko sambila kani tina ka misamu mia mibi. Ka wuta sambila, neta tomba na ngolo zazingi mu mavanga mamabi. Tala dibundu bu ditosele. Tala bu kapaparalaka. Ka tala mutima andi. Zi musamu tele kaka. Tamuna ta mona, basiri vert blanc. Ya tome. Bu mpala ba taxi, biri bataka. Bu tala baka bu mpala ba mpiema. Bu mpiema zakana mbara batako zasira. Ba mo jura kuna nsukuna kansi beko. Tabeno bantu. Tabeno bantu, lemvo batata na bamama. Bazebi ti nkalongo muna basa mu marbre. Tala nsamu mbote wayirika. Basiri nkumbu aku na photo zungula. Ah, tuna bonzikila. Ah, vraiment, nza kayizola bantu ba mbote ko. Muntu wu. Ah, bu kasebu. Bibi sanga bia kuzitaka bungu nsamu mbote wasa yirika. Marbre, basi kusuna. Ka tala mbi wayirika. Ah, nsatu babula yo. Mpiema ku nsatu babula. Ni diafuna sa diafuna. Ka wasala ko kani diafuna sa diafuna. Mazuwa tumu kachufu. Mbeta lande. Beto bakaka mu ntangu yi ngolo, mbazi kata sila ngolo mu tumisa. Makati kata masila ngolo ko. Tala bu kata miami, ambo ka bifuna mavanga. Katuka mu nzila. Tatomeneno kuna kati. Kati bu tatoma te ku mbazi bu tomolo singana. Buna batata na bamama, tayangalaleno mbazi zibumuna kati dieto, nsayi yayingi nani, me malanda, bo batuvukane nsayi mpe matondo mamingi. Bungu, mpeve mukuluntu. Ame samba tuterele wa. Nsangu zibakamane kwe mama mosi. Nsangu zibakamane kwe tata Malonga. Mama Niangi bakiri nsangu, tata Malonga bakiri nsangu. Bele nkokela bu tubele ka buna ka bu biziri timbangi timonekene. Biziri. Anta timbangi tibele. Tio tila moneka musamu tubele abele nkokela. Nta bakeni kuzimba. Timbangi tizimene ke bo biziri. Tembo tikotele. Ni musamu batiri. Wa beno mpandu lukwe tombe. Wabwilaka mpandu ka lubaka wo ko. Ah, ngena taka tina nsayi na nkisi. Na diki feti lukubaka na pwema mfeti. Abwa mpandu, abwila mpandu ka lufuta ba. Mpandu lukwe tombe. Ka wuzi bwila ka lufuta. Bwana ka, bimbwila ta kwe toka binkeleka bu ka bitinga. Ka kuna ko bwila nge kusila ko. Ka tomba ko bia, tombe. Bo bi wa wivutu bia tomba. Tiari za nguria za tingi. Ka bo sa mankoko ngoma mi ba tariri. Ba kwa ku bobu ba. Ka enda tariri a meso kuvula ndi kambakana. Meta lande? Kwa konso nuku tukwebe. Ba kwa ku bobu ba. Ka kuna nuvulu kambakana. Samu misobe. Nsayi me yayingi nani. Bungu bu ntariri zulu diri. Nsangu zo zi ntatula ni zawu zo, tete. Zulu dia vert. E ka ti bwe bongele meso mweni. E ka ti mbangele lumbu timoneke. Alu mutile konse. Eh? Lumbu tile tiki wule 10. Lumbu ti 14. E ka tunungini. Tunungi tio tiangu ti. Tuwisane? Lumbu ti 14. Tio ntia kasiri timbangi tia mpila yo. Tala zulu bu kasiriri. Nsayi bu yibakiri, ah, bana bani. Aka ntini kulugani. Tia bongele. Ana bakiri. Bubu tuka na bakiri fioti. Beto bansoni. Bo ti bakiri nge mama. Tukeni, ka muna muntu na muntu, tika bakiri. Bika kwa twe beto bansoni. Muna muntu muntu, tika bakiri. Me nsayi yani mbakiri. Bungu mbeleka na nsatu bidirisa. Bu kwa bunzakila na nsatu bidirisa, mbele nanga yawu. Tani tonda mpe nta tomo tonda. Bungu mweni. Bu mweni, nsayi tomo luku baka. Ntangu zakaka bidirisa, tiari tia bantu. Ah, bantu tiari. Ah, bantu tiari. Bu bwananga, bo basaka ti yandi peine capitale bamu heni. Bazengele kuna ti peine capitale yandi ni honda bamu honda ka buna bakaka base. Lukenge, lusiri kwa mfundu zo, ni babe kata kwiza ba kuzi ningisa. Ni tala tata la ngwana taka vuta sala, neto ko, zimbakana ka zimbakana. Ni wolo ntala ta mutala. Buna ka buyela mu zonza ro bakiri mambu. Ni tala tata la, bana ba kuzi mbonga bayirika mavanga mo mpe ba turi. Ah, ngwala ni mwendo kaka kwenda yayo. Ah, ngwala ni mwendo kaka kwenda yayo. Meta landa? Ngeta. Nge tiari ti yoke. Ntangu zakaka muna wa butieleka mu wa mvika yirikiri. Kani zimbakana ko, kika zimbakana ka wuka. Nsana mbo kubaka. Bu tazaba, mpasi taturila ngwala. Nge tiari ti ku bakiri. Ntangu zakaka ni bio bisaka bo. Tama tuwa, bo ka kwenda l'Amérique. Ba France badiriri. Kansi bu be kwawu. Beto tutele ti tuyokele. Ka bawu basiri duto. Oh, yo ni sa mwatu, ta kwe subuna mwatu. Ntambikeno ku, ntambikeno ku. Ah, Matsoua ni mwendo ka kwenda. Sino mambu ka Tata Nzambi tela ka bubele ako ni kwa. Bavutulu kunsambilila. Matsoua wele, ha, kutele bo. Tutulu kwa kwe. Eka bana ba Amerika. Beka nzena na bungu ko ti ni sa kuna mwatu. Me ti ntwari kwa nta kwetu. Samu wizi nani wawu. Ka ebu ntamata. Namana vumbuka. Na bantu bani bansoni bombo luvutulu. Donc samu wo yandu kuweka. Kumbu tatu baye wazonzela. Weti bantu bo bayenda ke nsumba ku l'Amérique. Babasumba ku l'Amérique, il faut bakala ku l'Afrique. Me luta wa. Ngeta. Samu wo. Wayi bayirika wa buna. Babongele bantubili ku fulu yoyo, bayokela bisengo, ni basadila kamino. 33 jours ni kulu bapamuka kani yandi kuzinyamukini. Allez, bazukidi ntuti ya, c'est pas la peine. Ka mu kwenda, ba Français badila. Kungu mpasi zina ba muzaba ti ba Amérique nzikidi ngide nawu. Vraiment, kansi bu basaka, ambo tala kela lenda kwe. Ka wulendele. Donc, il faut kwa yikiri ka zulu. Enka zulu. Echa. Kabo tukwamane. Ngeta. Ni muzolo te buti. Ka tuna ni tini misamu, hein? Ngeta. Ka twe bena bunsungu, twe bena mpemba. Twe bena raison musamu na musamu. Samu ka batinaka ko mayela batombelaka ko. Twabena mayela, hein? Talongokeno mayela. Mpeve ye kutu twarisi. Tuwisane, hein? Eka batata na bamama. Mio mi tusongele, bizi na bimbevo, bizi na nkwamusuna. Be bakangama, ba bata wayila madiambu ma mpasi ya kati diawu, tata mia ta zaba. Bifulu biabiansoni bia kimbangi, bata sila tumfuna tintete, tata bia ta zaba. Nsaku, Mpanzu, Nzinga, wuna ta zaba, kansi mikangamane mwamu. Ka Mpungu se dieto, wubele nge wa gengurula Mfumu Matsoua. Kani mu mvula mwamu, timbangi tia Mpungu tia songa mavanga. Wubele nge wa gengurula Mfumu Matsoua, Timbangi tia bumpungu tia songa makanda. Bana bali ni buma musamu, bena ni taba lombo na nitu. Batuntumuka basala kwawu. Ni dio tulombele nlemvo. Kwa Mpungu, Mpungu se dieto. Mu butieleka bwa nlongo. Kulu muvu, kuvutukulu muvu. Banzila ba ku tata. Kongo dieto diadiansoni. Ku Londe ku Banzi. Ku Ntandu, ku Nsunzi. Ku Lweka, ku Lubanzi, ha kati mu lunzungulu, ha ntoto mu zulu. Babansoni mavanga ma moko maku. Ka wasala ku muntu wa mubi ko. Misamu ka mi tuturilaka miakaka tuyirikaka mimonekaka mia mibi ha kati dia bantu. Ka beto tuzolo tamoneka beto babansoni bababotaka. Ha ntari siaku. Ni matondo batuhana kumi dia mina. Di ni ziku dituheni luve. Mu fokola masinda. Balembolo zaba zaba, balembolo babakula babakula, balembolo balwenga balwenga. Tata wutuwumunina. Tembo tuwumunanga, bubuti bwabonso bayokela mu tembo mu beto. Na lusalusu. Mamba tunwaka tuyobela tusalaka mpila ka mpila. Bubote na lusalusu lwayokela mu mamba. Tiya tuyetelaka, tusalaka, tulambilaka tsobo. Bu tudiaka tiya, bubote bwayokela mu. Ntoto wu tudiataka, mu tutukaka, mu tuvutuka, mu ntangu yidele yifwanaka. Ntoto katuhana lusalusu, katuhana zingu, katuhana lamu. Batukiri ku Masangi, ku Miongo, Mabenga, Masese, Matadi, mu mwa nkama kulu, mfoko tusiri. Vula vula batambula mpasi nsoni mfwilu. Kongo dieto. Katiopa dieto, nza ya yeto, lusansu lweto, miamionso na babonsono kwele bu kutukiri vu, ngeta. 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 E nkasukulu. Etia. Yoyo, batekela ni yo balanda, nzila yoyo, batekela ni yo balanda, nzila yoyo, landa. Landeno nzila yoyo, yo. Landa. Landeno nzila yoyo, yo. Batekela ni yo balanda, nzila yoyo. Batekela ni yo balanda, nzila yoyo. Fu bitu ni yo kalanda, nzila yoyo. Fu bitu ni yo kalanda, nzila yoyo, landa. Landeno nzila yoyo, yo. Landa. Landeno nzila yoyo, yo. Batekela ni yo balanda, nzila yoyo. Batekela ni yo balanda, nzila yoyo. Mama Ngunga ni yo kalanda, nzila yoyo. Mama Ngunga ni yo kalanda, nzila yoyo, landa. Landeno nzila yoyo, yo. Landa. Landeno nzila yoyo, yo. Batekela ni yo balanda, nzila yoyo. Batekela ni yo balanda, nzila yoyo. Tata Bweta ni yo kalanda, nzila yoyo. Tata Bweta ni yo kalanda, nzila yoyo, landa. Landeno nzila yoyo, yo. Landa. Landeno nzila yoyo, yo. Batekela ni yo balanda, nzila yoyo. Batekela ni yo balanda, nzila yoyo. Batata na bamama, tukubamane. Yeka tuta mabanza, zuri aba tusongeleke kwe tata Nsweki nganga. Bitini bisetokele, buna bubelaka, ka buna ko, bungu mu mpeve twena, ntiangu batele tabeno, basikama tabeno, mu luwawanu, mu bakula miamionsono. Buna bwabu, ntangu yifweni, ka beko bavutuli matondo mu bitini bi balendi, bi biziri mu vutula matondo. Buna ta mabanza ni mpawu kuyôkesa mu nganda, buna bu tuhana yeko ku bamiyimbisi, bu kwe yimbiri ha manima, buna bubelaka be mu kwa musu mu miso tokoso. Bobu tukwe yimbiri, bonso bu batele miamiakulu ni momu. Kukihana, Tala mu nkwa musuni wena, mu nfietokoso wena, bo bu ta kwe yimbiri, bu ta kwe landi mu kunga miamiakulu, ni mwendo mi kwe yendi. Kwe sungamane na mbawu ya biakulu bikwabuka bikwe kwabuka. Ka tukela kandi kani, bakubikurila nge, we wakangama. Nge beni, bungu beto babansoni twena na mpeve. Wukwikiri, tata kubakisi, kuzanguri, kuturisi hana, adelakane, nsiambululu yibe. Wuna tuta banza, ntangu ya weyi, titini tuyeni kukabula, kuga wiyimbisi, tusileno leno. Babo, tukumamane. Kaburi ya ngoma. Bano mayoka na mbazi. Babo, tukumamane. Ngeta. Ngeta. Batata. Mama. Na bakondolo haha babaka tintwari. Tia nkokela tibeleke nawu. Kaburi ya ngoma. Compagnie Banyama. Babakiri ngweno zina ti bayokesa mpimpa ku tifuti. Banakisi ngomba ni ha babeleke bele nkokela. Wuna, ni nawu tata, nzabu kwa. Yoka mu kati. Ni nawu tata, nzabu kwa. Kuba masi, kubandika ntoto, kubandika ntoto. Aji na rukokela. Ka lusambu lwaku luhanaka mayela. Ngana lumbu ti bu ba mu kati dia nzo aku basikila ngoma kuzebi abo ko. Spectacle ko bakusambila kwa wele sika spectacle. Peleko festival yeko beno bu luba quartier. Yi festival yeko mbongo ze kuma tafukane tuta sika festival. Lwele sika ngoma. Tabanda timvuka tio yirika ba, yirika tio longoka ba kwe, longokeke, e bi tukwe songela, e bi tukwe songela. Bu luyirika, mandanda meno ma mabote. Lusambulu, mandanda ni mo ke kayika ngolo. Bobu neti bena mabanza mabi mu kwe kabakase mu kwe. Bandi, bakwiza mu kululenda asiki pia. Ka tala ka luzebi beno kani tima ko. Ni balusambila kwa lubakiri tima. Katu. Sala basalaka, lusambulu lukwizi tensama, nsamu ni zibuka mikwe zibuki, ni pusa lukwe pusa. Buna tiya tuluzi yetela. Mationdo mamengi. Bobu lulendeleke mu sila, bwa lusila. Tumone tomo vutu sa buna bu yokele. Mpungu sele to, ka lubanzila, ka lusakumuna. Salu lusolele, nateno ti mu mitima. Mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, ngati za kulutambula. Mwinda, muna mwinda, mwinda. Lakwe, lakwe, kenge zabala. Lakwe, lakwe, kenge zabala. Lakwe, lakwe, kenge zabala. Lakwe, lakwe, kenge zabala. Lakwe. Beno ngura beno kuma. Ka luwiri? Ka luta lemana kani samu mosi. Allez, ana muku. Lakwe, lakwe, kenge zabala. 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 La kwe, kenge zabala. La kwe, la kwe, kenge zabala. Oh, la kwe, kenge zabala. La kwe, la kwe, kenge zabala. La kwe, la kwe, kenge zabala. La kwe, la kwe, kenge zabala. Oh, la kwe, kenge zabala. La kwe, la kwe, kenge zabala. Nani bayokele mu Mbanza Kongo, eh? Yandi, Kimpa Vita. Nani bayokele mu Mbanza Kongo, eh? Yandi, Kimpa Vita. Nani bayokele mu Mbanza Kongo, eh? Yandi, Kimpa Vita. Nani bayokele mu Mbanza Kongo, eh? Yandi, Kimpa Vita. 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 Ka kutunana kingwala nako. Siku kwa kuzilekela. Bapatikiri kimpimpa. Bwabu butieni. Mu kutisonga ntalisi ya mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Mio mianka 40 ni kubatele. Yilungula bawu bawu. Miele pele, mitatu pele. Mvita za makanda, za kumi tata, minzoka na ndilo kala ndiko tikutu mwata tini. Tata mama sino mundeko. Kansi batele timbangi, ambongela kwa tata mama mwenda tiema. Muntu arisi kumina mina, kaka wena bana bana katida. Mpeve kumina mina, akatida. Mbangi ba kumina mina, akatida. Wulu zena mbangi za kumina mina. Lwazi ba kumina mina, batanga batabula, buteleka bandongo. Basiri kosha batu, basiri kuta kwenda. Bentubula, bentamba, kunzilu, kunwino, mumpila ka mumpila. Katu, kansi lusakula kala kemu kesi mayango, bana katila, buteleka, Ngeta. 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 Mbanzulu nazo. Tuwisane? Wutata ngeti, tasa luswaswani. Me malanda luzolo ku mbanzulu nazo. Lubanza luzonza ni yina mani. Mutuka ni ya katoto kani. Mami kwiza yoka mu kati. Tieno tiandu tio. Mama ni kwiza. Yandi mpe nkwena ndolo mpe sumpe, ni mokwa. Mama nzetolo bele nawu, ku mbanza Sénégal. Ku l'île de Gorée kwa la turele. Ku l'île de Gorée, ko bina kaba esclave, kaba grand ntangu ko. Wabele ku Sénégal. Mi kwa mpe, ni binsamu bi kwa mpe, ngoma, matinu, biabiansoni, tumvoka tio tio ko bayele. Ntete nkwenda lwandi siri lomba nzila. Nkalu lwandi mpe, antalu mula keri. Mercredi la keri, nsalera. 15 heures. 15 heures. Matondo. Wiziri, nkwendela wo ya mbote, nkarila wo ya mbote, ni kezi vutula matondo, ni kaneti ngengo mazi. Kiese ka kiese ko? Kiese! Bamakalaka, mpasi za zita bwa mu duka ku kata. Balongokele kwawu, aka tala tikaka, bac kwa na licence, na mpepe wa kakotele. Ka bakata kwe zebele lukete lwandi kotele mu mpepe vutuluka. Wena songela Kongo. Ka kiese ko? Kiese. Bakuyimine ku ke kotele yane. Ni pusa tukwe, pusa. Beta lande. Buna, sa ya yingi, eh? Mama wele mwana Sénégal, ayi bote. Amona Kongo na kuna Kongo. Parti za gaze ko za mbutu, ko te tula, rata. Rata le bele ko le tula. Mwere tuko wa Kongo kwa, eh? Ha ntoto mbangi, ku mazulu mbangi. Mpungu, Mpungu Tata sele tumuna kayengele. Mavanga mu moko maku wizi vutula matondo. Mia ntalu na mia mfunu mila yirikiri ha kati diandi, mama me kwiza yanula. Me kwiza, mia me kwiza. Zetele kuna mbanza Sénégal. Mu diela dio dikatela timbangi, mvukulani ni muna kakwe ya tombele. Kambe yimoneke ni bungu tala, kotele nuni yo yele kumuturisa kuna yimukarisi mpe, yirikiri mina mekalele muyirika kuna, Kongo disiri timbangi tipi ko bena mavanga e mama ni matondo. Bwa tatamana bo ntangu ka ntangu. Tata, na babiba na mase, mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, babena mu bitini biawu bio, bitono kwirika, na kubika bina bidelakane bia ngolo. Lusakumunu lwakala nkembo kese mayangi. Mu zimvita, mu zinkaka, mu sunka, mu sumbele pele, ntatu pele, poloko, poloko, ntatu mbaka, mu zimbaka, mvulu, mvulu, sieto, ngeta. Ngeta. Ntangile no mukunga. Yale, yala, yizaba yala mu lulendo. Yale, yala, yizala yala mu lulendo. Yale, yala, yizaba yala mu lulendo. Yale, yala, yizala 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 yala mu lulendo. Yizala yala mu lulendo, yale, yala, yizala yala mu lulendo. Yizala yala mu lulendo, yale, yala, yizala yala mu lulendo. Oh, yale, yala, yizala yala mu lulendo. Tata wa bisambu, yale, yala, yizala yala mu lulendo. Banlongo, tukwamane. Ha ntoto mbangi, ku mazulu mbangi. Mpungu Tata Seleto, nge sakumunaka bantu, nge hanaka bidimbu, nge kulumunaka mikayulu kwe bantu, tulaka mi mu bawu, wuni mama mi kwiza, ma mi kwiza, tusiri mu mbazi, mu mvutulu ya matondo, na mu mvutu yika lulendo, ha kati diandi, mu kwenda diaka mantwala, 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 buna buyokele, bakaka mpe, beyindile mu nkumi na momo, bwe singani, ha ntoto ku mazulu, konko bia mazulu, kwa mvulu mvulu seto, ngeta. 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 Kasukulu. Echa. Kunda kwaku. Batata na bamama, tukubamane. Eka zura tusongeleke, buna batele ku tukwe yimbiri, ni mu kwe lombe, mu kwe kisonge mio mieto, mu kwe kutukwamisi, be mu nkwamusi, mu nsi tokoso mianda kulu. Tukwe yimbiri bonso bateleke, bo bu tatanga nkunga. Miamiakulu ni muna mita kwenderela, yaki yaki bari kwebu. A nge, bangwala yimbila bata yimbila, tala kuta yimbila ko, buna bupotalani. Ni démarrer kulu ta vutu tambula ta bangwala. Ni bulongo zaba nkunga bukwe ningisi kwa mutu, ni singana bukwe singana. Buna, batata bamama, yayi ni ntangu yifweni. Ka tuyoka mu mbazi ko, ka muna mu twena ni muna, hana biabiakulu, ha manima, buna bu twarisila mpeve, hana tala tusukina, tusukina. Buna batata bamama tusileno. Ntondele. O nkembo wa bambasi wena wa luselolo. O nkembo muna kayengele wa luselolo, aye. Nkembo wa bambasi wena wa luselolo. O nkembo muna kayengele wa luselolo, aye. Nkembo wa bambasi wena wa luselolo. O nkembo muna kayengele wa luselolo, aye. Nkembo wa luselolo. O nkembo muna kayengele wa luselolo, aye. Wa luselolo, aye. Tuzakale batata na bamama. Bola mpe ni mu diata diena, bungu bitini bia miamingi, tutalaka mu lolo kia weki, bakaka ni lumbu ti kwa babaka mpe na mu vukana mu makanda, mu kwe tse bunzonzi. Wuna tuta banza, ni mansuka ma tweka ntete, tahana zu ku bansweki ngati kwe tata vo mama, wena zu peleko nsangu zisiri kwa nsangu nzimbakane peleko wizi landila nsangu zibele nani, nsangu zi zena za mfundu tabi na siza turisi. Wuna, bu tuhana, bu tusa zo mu mbazi, wo wena nsangu. Peleko bu kubatikiri kilokela haha tweka ngati weko bunini nsangu. Tele tabi wa siza turisa mu kwenda andi nazo. Na yini ntangu, buna batata bamama, tusileno lemvo. Ka kwena bisi Kongo, ka kwena banzenza ko. Kani mu kwe mu zabasane, ngati mu nzila tubwabana, wele bata yenge, tata mwatu. Kani meno mora bunze tata mwani, tata mwani. Ntelamane bazebi meno batasa. Buna ni mu nsangu nkumbu. Tala mpe zebi mvila mpe mora me bunze mwisi Bumbu mwana Ndamba ntekolo Kawunga. Nzena tata mwani nena Nzambi. Buna isongele kwa ambe kuzebi abio ko. Pasi kusonga kwa meno nkumbu ani mama yentele, tata yentele. Singane kwa mpe. Buna batata bamama tusileno lemvo. Ntondele. Matondo mamingi. Buna bu tuhana yeko ku bansweki ngati yeko bakubikiri ha kati dieto, buna batata bamama tusileno. Dibundu dia balongo nke. Dibundu dia balongo nke. Dibundu ti. Matondo mamingi batata na bamama. Eka nsangu zeneto za nguri za mfunu, mvula vuma tunina, kinzi ha kati dieto, mvula nkama Amicale. Centenaire. Tuka, ti basila créer Amicale ku André Grenard Matsoua, le 17 juillet 1926. Le 17 juillet 2026, année yi tunina, mbo yisa 100 ans, mvula nkama. Amicale, 100 ans d'existence. Siècle. Batâka ti, le génie n'a qu'un siècle. Musamu wa munene. Ku Messie mpila yo, ku prophète mpila yo ha kati dieto. Buna, ni hawu wo, ntama mona tasa commémoration ya yinene mu timbangi tia Amicale, mu salu sala Mfumu Matsoua. Mfumu Matsoua, wanwana babingi, wanwana nkanda ndombi babingi. Kâ timbangi, batâka ti symbole, tidimbu tia salu ni Amicale yika yirika. Buna, tuta zangula Amicale, ni Mfumu Matsoua tama zanguka mu lutte yina yika siri mu bungu dia nkanda ndombi mu nza ya mvimba. Yandi wanwanina liberté, égalité na droit de l'homme à travers les peuples. Les jaunes, les rouges, les noirs. Babaka muntu mosi, baba mu lwawanu, baba égaux en droit et obligation. Yo ni mvita yika nweni yandi, kwa kaba peuple sa dominer ba panao, beto bansoni. Bwanaka partenariat ni be gagnant-gagnant. Kâ, mwa tukina Amicale, yisiri 100 ans. Buna ni mu kwe kubame, mu sa ti tilokela tia pete tinene, nkungi wo, commémoration yabâ ya yinene. Aka mu haha twena, biabiansoni bia sumba kani mamba kwama. Buna, mipata ndombo mi tombana kati dieto mu sa organiser événement yo ya mpila ya yo, méga événement. Ndwenga mpe bosi tombana, mayela mbo ma tombana. Buna, Amicale mbo tusiri bwabu, tataka ti abandonnée à elle-même. Amicale wasiri intéressé mbo babansoni, mais mu haha twena, elle est abandonnée à elle-même, l'Amicale. Buna, bo kwa babansoni be ba sympathisants mu idéologie ya André Grenard Matsoua, mu idéologie ya panafricanisme, nwanaka nkanda ndombi. Mu mpila ka mpila, mbo ka bu tulendele. Apport de toute nature. Ni ba logistique, ni ba financier, ni ba technique, intellectuel, mbo ka babansoni bu tulenda lendela. Nous faisons appel ku babansoni balendi lambula koko. Beto bu twazimbana munda tsema, ni wubâ mu kati dia Amicale. Ni wubâ ti mu zimba kwa wena. Beto babansoni, telama na telama, salamu na salamu, timbangi tia Amicale mu nungisa nkinzi wa wu. Ba nsweki, bwana ka bo bata ma twasa tintini, préparatifs zawu zozo. Mbo bakanga mandanda, mbo makwiza ku tina dibundu. Beto babansoni, sala muna sala. A tala logistique, donc tu telamani. A tala cuisine, donc tu telamani. A tala, biaka biansoni bi delakane, beto babansoni, mu troka mu tama kwendela. Mulele we hana, timbangi tia Amicale no tudila matanga. Mulele wuna 3000 francs wena 600. Beto bansoni tasaleno ngolo tabaka wo. Kasala ni tinketa, tabakeno. Banga bakos ni bakos. Banga chemise ni chemise. Banga gros boubou boka bansoni tu. Zolo tala tunique boka tukwele zolo butu. Sila. Lelo tabaka wo 3000 francs. Kwa wenina. Moko ba pe t-shirt. Marnière, mabasa décoré mu timbangi tia centenaire ya Amicale. Hana mbo tulu hana nsangu, mbo tusa somme ya prix d'achat ya marnière na prix ya impression. Ka ta badingila ndandu ko. Prix d'achat ya marnière na prix ya impression ni mpe tukwizi kulu tela. Ta malanda? Ka yena ko tinga tika mpe. Malanda. Ka tutela lukani. Prix d'achat ya marnière na prix ya impression. Toujours tela nti, ça a coûté tant. Ta malanda. Ni gawo wo tata mama. Buna ni gawo wo, batata mama. Nkinzi wa neto wa beto beni, ka tuta no kerela bantu. Bantu bakisa matondo. Kâ ntete beni, teka tima kuyikila tima. Tima. Ni wo tuna. Bo batâka tio cotisation. Peleko kete. Bo bu ta ko kubame mu moyen nkaka. 100 fois kwa ko tuba wuma, 100 fois, 100 fois. Tala 200, 200. Kama kama ba, mbongo mpe kwizi hana. Ka ta yoka kani culte ta wakati, lumbu titi, nsinsani. Tumbu tia mwana muntu. Ni baka, ni lomba baka, yiza wa sambila. Ka tu yoka kandi. Lusambulu mu mbungula mi pata. Buna ni hawo tata na bamama. Tuni mwanga nsangu, musamu wa Amicale tuwazonzele mwa nso tukwenda. Bo batona lungweri, bo batona lewo, tasala transformer mu bunzonzi, tuni mwangase nsangu. Bo bena compte tala YouTube, tala kanti, bu zakala ha kiana, ni lungweri weka zukaka, ni lewo weka saka mu titini tia Amicale centenaire mukwe banguri. Oyo tosoka TikTok, bote kanti bo, bote tamonaka mwa. Buna ni, ngawo tata na mama. Bitini bitariri ndongokolo. Mu lumputu ka butêle. Bonso catéchisme? Séminaire, séminaire? Beto mu kwizi longokaka. Bo bata zolo kwawu, batomo bakula peleko, bakota, bata timbangi, baptême? Mu dibundu dia tikulu tia nsi. Amen, nzololo kwani na bakwani, baptême. Mu dibundu dia tikulu, mbo tubâ na catéchisme, beto tabatikiri ni mu kwe kulukele. Mazono mpe surprise tabakiri kwaku. Aka kela, kela muntu kani, kela, kela muntu kani. Mazono sunga ko tie muntu wuturire. Buna ti tatu munu tia sikamasa. Chaque samedi mu 17h30. Tuka saka séminaire mu mbongo na kabio ya nsi ni bi delakane. Question ni question posa kwaku. Buna ni bo, bia bitini bitutu, bitari tu bangulaka, tusaka expliquer. Bloc-notes, bic, yiza kwaku nata, mbo weni bonge note. Buna ni hawu wo, tata na bamama. Bo babansoni bata zolo ba babaptiser, bati songa, biza ku séminaire, ngati twa, tilandi bitini biawu bio. Eka, ku mansuka, bamama mu zetu, mbo lambulakila mama bureau? Eka tubâ? Ka tuzingila ko, kufi, kufi ka tubâ, bamama mu zetu. Mama mu zetu? Mbo tubunda na vava, bitini, bieko tu debozola. Ba Kilombo, chorale, mpeve woti? Kazebi ako ka si luta kela, na ka bu luta waya. Ni bu katêle bu nti. Ni lubâ wo, ni lulombo bâ wo, nkinzi wo ni bâ muna bâ, ka tumbu tia mwana muntu. Lwasa bunsungu, lwakondo sa bunsungu. Musamu wo ni bâ muna bâ, ka tumbu tia mwana muntu. Ni bu katêle bu mpe. Bobo balombo vutu landa répétition. Muna lumbu tina, ka lumona ni tika mpe, mbo balusi fula tia, balusi kota. Ku sia répétition ko, ku sa mpe, participer ko muna lumbu tia wutini. Ni ba babole, ni batatu, ni bana banungisa. Ni bavutu tê bu nti, bu mu répétition. Bawu beni beka lusungamanaka chaque samedi, lutangu lwa kilumbu kia mwari. Bawu beni bakwizi kulusungamanaka. Bawu tê bu ti, bu ni beno lweka bakotesaka. Muningu wa beno wutambika businga na bawu bizi kota. Moko bwa mankono, mbo bazaka nsubu basamu beno. Moni mazu, beto tusa kwa tu, turisi. Moni mazu masongele mpeve. Donc, bu luta bâ na zu ya catéchisme, zabeno ti ba mpeve batekele, inspecteur bata kwe se. Muningu wa toma, wa kondo toma, mbaba luhana mvutu peleko note. Buna zoni, nsangu yifilisi mpeve, beto tusa kwa tu, turisi. Mboko tasa bunsungu, takomisa bunsungu, muntu na muntu bu kabaka mvutu andi. Buna batata na bamama, diambu tababala mu bukufi zoni nsangu, ika bakututwarisa lumingu lwa wulu, ni batata Sola Dio Mikwiza, sambu ku batata mbo tiena kwa tata Munkala, sambu ku bamama mbo tiena kwa mama Mikwiza, e Mikwiza, mama Mikwiza Nakula. Nsubu Kongo mbo wena kwa mama Dikamona Lutaya. Lusalusu, bamama Mayembo, bamama Milandu, na batata Ngono, ni bawu bakutubuka mu lumingu lwa wulu. Nkombolo Kifulu, batata Keta, bana tata Bikumu, ni bawu bata mfundu za wuzo mu sabo peto mu lumingu lwa wu lutama kwiza. Buna mu bukufi, tata na bamama, zoni nsangu zi tubakiri musamu mbazi, diambu tababala, tusiri na mulemvo.